Kalau lagi di luaran, panas dan keringat pasti bikin gak nyaman kan? Nah, kipas Genggang dari Dr. Spock ini jadi penyelamat banget. Anginnya kencang parah, levelnya bisa sampai 100, bikin adem seketika. Cara nyalainnya gampang. Tahan tombol samping, terus geser aja buat atur kecepatannya. Ada angka digitalnya jadi jelas kelihatan. Baterainya besar dan awet. Bisa 2 jam di level tinggi, atau lebih dari 6 jam kalau rendah. Cas pakai Type-C juga, makin praktis. Ukurannya mini, bisa dilipat, gampang dibawa kemana aja. Dan yang bikin happy, harganya masih murah kok. Cek renceng bawah sekarang ya.